Om Swastiastu. Aduh, di kéné-kéné dia aturannya. Beli sebab yang semat. Beli semat ya. Ini yang berpikir yang pesu, pesu. Nah, saya sing ada. Yang mara macelep. Angin. Iya, kan ada. Ada yang dulu di mobil, set. Ah, lucu sih. Abi mau gitu nang ulin. Kau ngapain? Kau paling sisi paket. Ayo, siapa? Lah, nomor WA. Boleh kita dulu juga bisa lain sih, kamu. Aduh, bagian menek lurus sing mesti bagian, oh. Boleh kita tuh. Aduh, tenang, tenang, tenang. Ini, tadi kan ini mau itu, aduh, ini. Ini kan pula, ini ada. Yé, sadar malah malah juga. Terbalik ya, kumis. Kumis. Oh, isi kumis lama-lama. Itu pun luwung. Kan orang teh ada anu bedik, yang muncul-muncul teh kan kanggo. Kan kanggo. Ada. Joh-joh ulih gumin cemagi kan dong ayah setiap mengenal. Tuh, orang tua. Silakan, Pak, kalau itu, Bu. Ada siap nih. Bagus. Ya. Boleh, boleh. Iya, dong, iya, dong. Cocok. Ada yang sendiri pakai semua. Ah, wifi sih kamu. Rumah itu tadi kan. Apa bilang? Boleh lah. Alang-alang bapaknya nggak ada bisa tuh, Pak. Pak Darmadi, kita ngembang-ngembang di sini, misalnya di jeroan. Sarai-sarai gitu, ada yang besar gitu. Kita kalau sarai, pasal-pasal menulis hebat, ya. Dan kalau saya nggak bisa menulis, nah, misi tabang melenteng, nah, pun ada kéné-kéné, Bang. Lalu masih komisi parkir. Jadi dia kena, aduh, aduh, dikit, Pak, sudah, sudah, sudah. Yang Pak Darmadi, dikit, dikit, kena, Pak, dikit, dikit, gitu, apa sisa. Lalu masih gila pengemis, gitu, kan. Padahal lu udah mas pengemis. Nah, ini aku udah nyelok, ngomong gini, oh, iya. Ya, Pak Darmadi ini, nah. Oh, ya lah. Ibu dia marah, ibu di sini. Berapa? Yang bilang Pak Darmadi, saya bos. Jadi dia si bangkiang. Adi kéné-kéné, dia ngomel-mel, padahal nggak ajak dua ngatur ayah. Ulih tuni anginan, ngauh sembabakan gaé. Lah, nyama buka madan lu kontrek. Atur ayah ini di beda. Luar biasa. Goban enak. Lumayan bahasa Inggris jelék nih gitu. Tapi baik hati gitu, Pak, nih. Oh, Bapak kan kenyang-kenyang ngerti kok. Biar jelek rupa tapi hatinya baik sekali gitu. Ya, atur ayah nih, kan, itu kan. Kéngkén asané tiang mangelikang, tiang ngalih tunangan, sing dadi, sing pesu, sing kijau, gitu. Yang metegul tadi sarai, tadi metegul kan di rajang, gitu kan. Aduh. Kalau kénten memang ngiring ijo, macam ada yang menjadi, kalau di benang bares aja bares, gitu. Mereka masih mau diduri. Iya, langsung. Tuh. Tuh, lo konten. Kenal ka didian, Pak, ngomel-ngomel, ulih tuni dini, Bu, kalangé linggah didian ini ngindang, kenyang, Pak Desa. Didian, didian, ulih tuni, sing suara lima kaya, lo konten. Ada laku lah, tadi cuma pajak kali jadi sing bangun. Sing tegeh surya madan sing rauh, sing bangun. Heran menengah hati itu. Apa ane kadén butbut ketutuan uleng tuni sing bangun-bangun yang kali jani. Muakné supaman ngatur ngayah nyampat, supaman ngelénéng, uleng semang didian semang buduh. Ayo lo, timpal mah buduh lo. Aduh. Ini coba lah habis, habis saya tahu, bareng. Yo, dia laku ngoyong kena linggah, dia berdiri tengah, dong, benar. Tuh. Ah, bareng itu dia, gitu, Pak. Ibu ada dia, kena, Pak. Ibu bilang dia, ini. Saya ada yang sepeda, nih, kena, kena. Orang semangat. Ayo, Pak Ketua. Iya, biasa sarai pun, kalau sudah dibangun. Terus jadi kantong kan, kantong kan, kantong ya. Potong ya, kan, Nah, lo konsret. Hai, cang bagaimana petani di sini, saya lupa, jadi yang kuda kayak sebenarnya itu aja kuda kayak jadi. Jak saja, nanti berjanji jam kuda, berjanji jam kuda, sebelum lain, jam kuda kan sebenarnya itu aja, sebenarnya masih jam kuda, mana petani di Bebra, ada kita yang ada. Bangun, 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 jangan sebentar kuda kan. Eh, jenang, ini jenang, ini semua bangun, cari duit, semua bangun, sama bayar, cari duit, berjanji jam kuda, berjanji jam kuda, berjanji jam kuda. Jam kuda, sebentar kuda, nanti ada sebuah lepes, sebuah lepes, sebuah minyak. Ah, suba ramé nang balik di Durai. Aduh, suba liu, satu dua kuda, sebelum berdekat, kalau lu Ah, ya, suba ramé nang balik, suba ramé nang balik, suba ramé nang balik, oren, nah, ida dane tepuk tangan, kau semangat, siapa sih tawangi? Kurang semangat. Oh, suba. Iya. Hai. Ayo, angkal pesu, jadi angkal pesu, angkal pesu, angkal pesu, antosan yang ditu nasang rai. Raga lempeng. Nah, ngapa kéto lo? Kénkén Sudarman ngawag kena dina lo. Lemu, lemu magoléran. Salah, asik. Hai, rame ternyata nama balik tawangnya. Ada dua, kan lu udah mati? Hah? Ada dua. Udah kena gini. Apa sing lancar? Saya nanya apa? Masih ada apa? Itu di ngoyong. Ya. Aku lihat ya, kan itu. Hai. Ya. Hai. Gumul cangkem gendingnya, sing dengan cang apa, mie gisinya, sing digumulnya jeploknya. Baru tawangnya. Selalu mie gisi cang sing dengan cang memunyi apa? Aja cuma dadua nyai ngapa mie sih masih memunyi-memunyi, bet nyai heran cang. Maksudnya dadua isi mie kéngkén? Gisinya besik, bungkusnya besik, sing masih nyapa munyi? Ané mabungkus, sakian orang ané mabungkus. Ngot ada mie itu sendadi bingit orang-orang. Berpikir cang busan tawang. Di cang ngégol busan dini nini ané si bucu. Ané diap né misi minum ngang bungut. Dapur tawang aja pas di dia apa dini sedapur cang? Ané dia paling si bucu dah duduk apa masker ah? Prajani duduk masker merongga. Ah? Berpikir ya Gus ané paling budi bucu ni. Aliku lo pemuani. Ah? Ya ané dini lah orang busan di belakang pasang sembahyang doang ni. Ané dini nak lo tuh gitu ya. Ané mau masker abu lah. Diolas pragina diap dong ngemot ulih ha. Mai, mai penonton, jangan lihat sana sini, ini ada tanah. Tulih nak gebuk-gebuk kok timpalnya di samping. Berpikir nih sini. Engken. Ya tokohnya bohong. Maksudnya tokoh. Ini aku ngambil tobek di gudang. Engken ban ego setan. Engken ban. Hai, aja gek cang. Di jo di mana saya jegég ni sudah cang. Dan cang alih saya sih gitu. Ah? Cang sing alih ni lé. Ané paling si diap dole dalam baju kuning, ampun dan berakhir mau diolas. Ané baju kuning tawangnya. Oh, ané baju kuning jadi lengkap ya pusat, paling si diap jadi lengkap ya ke samping. Dole naik potongan ibu ah. Yén potongan ibu tawangnya paralon. Paralon, apa artiné paralon? Para sayu bodé di jero galon. Artiné kawan itu. Kéngkén? Berhasil artiné bapakné wuwuh rambut itu ngomong rambut. Oh, ngomong rambut. Cara paralon bodéné kenyem ibu manis. Bodéné tolih nasi kalah saing ya, cang. Yapin ibu memasker. Kenal ibu makenyem di tengah. Oh, bisa. Engkén? Masker ke tepi ngang gitu kena di tengah. Yén nanti yén ngang teh ibu teh yén ibu niki sampai gitu leh, tahu ni. Yén ibu ni sampai itu baru makenyem kayak apa penghijau ni kena. Toto ada tolih nyanyi lelek. Ibu apa buat saru, saru, ibu-ibu, bapak-bapak, ada juga. Jelas biasa ngelih jelema niki. Anak damang pun ini takung dan langit niki kan. Sakti gumi Pejeng, hai. Sakti gumi Pejeng di jaman ngalih tolih nada biu mentik dua paping. Oh, saja mesti duit-duit tenang apa kalau memang ngancu ini dia melanggar duit. Yén ané si betén menjak yakin cang di Pejeng. Yakin di Pejeng menjak lais nyuh lais sawannya. Onyang parangné nini gerang tumu dini. Oh, double sama pempes itu sebelum pempes. Bukan borong aja Indomaret pempes itu. Hai, tolih nak tukang kendang, ah. Kamu nak kenalan dari kulit. Meliupi di Semarang, hujan gerimis di ujung pandang. Artinya? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang, kawannya. Ada apa kumis? Tolih, tolih bapak baru makenyem. Ah, ibunya di mana, Kak? Ibunya di mana? Eh, bapak tuh baru makenyem pangane bolong giginé sudah. Itu artinya apa? Iya. Senyum simpul. Senyum simpul maksudnya. Satu hati buatmu. Iya. Kéngkénang bangkiang lakar madaya. Jang, jang, kenapa? Kéngkénang bangkiang lakar. Lain. Tolih datang selo nyonyong cang, ah. Apa selo, Pak? Apa selo, Pak? Ayo, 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 ayo. Ketara, ketara, suba ping. Eh, tawang bau mikron jani. Apa sama lima ni sekali lima betul. Kalau ada sama lima ni gimana? Sampai kebon. Beli di jani. Beli di kafe lo. Di jani. Ini di jo. Di hatimu. Di hatimu. Di hatimu gitu. Di hatimu boleh. Beli ngudiané. Maksud kamu lah. Coba kena nak wani gombal, nulis ke sini mau jawab, dia kan semua beli. Beli ngudiané. Dinga. Beli ngudiané, dinga. Mak kucing mama. Gombal, ibu gombal, itu satu lagi juga. Kono jegég, né dia pada dari jegég Mang Kucit lama. Orang suka ngisi panggul kena, kata coba tunggu, coba tunggu, dan orang mungkin mama. Bisa aja kurangin aku beli ke kafe. Oh, jak kéto tolih, nak kelebus, kelebus, kéto jak kudus, bungut, nah. Aduh, saya tadi orang itu. Apa, apa? Cangkem. Cangkem paon. Cangkem paon. Oh, betul lah, cangkem paon yang main. Aduh, bahasa halus bungut. Penyablok. Dua, dua, mesti. Hah? Maksud? Jelas gak bisi-bisi cang semua. Oh, bisi-bisi, oh. Liu banyak kruna-kruna ini sih gitu. Tiga joget. Eh, joget bumbung, suling besi. Joget bumbung, beling, sing besi, tawangnya. Ya, yang beling. Apa maksudnya beling? Awas suka ngapa tungkat, tapi beling. Hai, mara cang gebeg cang ditu. Sing ja cang tebak. Di mana ni tonya kéné. Kanti gelas, kanti tegul né betén. Ané paling mokoh, ané paling amas, bisbis. Boleh, nak tahu aja. Kada saya Bang Ibing, sekarang itu. Apa? Besajar, dolé nak kéto barong, mulai jegég, kéto kecaran ibing. Ada ditu onyang lagi ngibing tawangné. Ah, ben cepet jogéd, Pak. Aduh, sudah nak kayak gitu loh. Iya, apa nih, Rai? Apa? Apa, Ra, bahasa Indonesia? STI, maksudnya STI? Suami takut istri, kurangnya di sisi ada di bukan wayang. Sansing itu. Ada busan. Kalau mau céléng, buat lo jaga apa, penari ya? Itu yang saksa kita lagi ada yang habis nyonyo, ada yang habis betel. Rai, buat di motor berada apa duduk sih gitu, Rai. Madé Rai. Rai, adané raga dini dija? Dini di Bedahulu. Adané raga dini di jagat Bedahulu. Serius, Rai? Ngiring Ida Sang Prabu maya dénawa. Oh. Ida Sang Prabu apa bisa? Jak makejang bisa, né kéngkén ketagih. Né kéngkén ketagih, né apa kelalih makejang. Ah, jak ada, jak bisa dini gemuh jagaté raharja dini apa Ida mah. Yén suba anggo upakara. Ah. Yén suba apa jak keperluané ada dini? Jak apa Ida dané alih mai ke purian nunas jak ada sing ada, ada. Pokoknya serba lengkap. Jak serba lengkap, komplit, plit, plit, plit. Benar. Rai. Oke, oke. Pang sing énggal kasép jadi lan tangkilan Ida Hyang Prabu, Rai. Jalan dong. Pang sing énggal kasép, pang sing énggal tenai sih gitu. Jalan-jalan dong. Yén gitu jalan Rai. Rai, alai bani tongos perlu tidur, Rai, Ida Hyang Prabu medal, Rai. Lah, meran lo, dan yang mejujuk lo, duké anaké dua putranya. Timpul melahang-melahang lo, ni matimpul jokraknya, pang benang matimpul lo. Coba kadung keles, tidak mau. Keles, nah.